Wëllkomm bei Carilux. Haut maache mir zesummen eng Bûche, an zwar eng Mokkasbûche. Awer bevir ech iech weisen wat mir dofir brauchen, bitte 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 maacht e Like op de Video an gitt eis Säit abonéieren. Fir de Biscuit brauche mir 4 Eeër déi mir dann trennen. Dann brauche mir 55 Gramm Miel, 50 Gramm Zocker an nach eng Kéier 35 Gramm Zocker. Fir ons Crème brauche mir 80 Gramm Zocker, 25 Gramm Maisstäerkt, 4 mol dat Gielt vum Ee, 155 Gramm mëlle Botter an schlussendlech 100 Milliliter Kaffi. An natierlech vergiesse mir ons Deko net. Mir mëschen dat Gielt vum Ee mam Zocker bis dass mir eng wäiss cremeg Substanz kréien. Nächst Etapp, schloe mir dat Wäisst vum Ee steif an da maache mer an 3 Kéieren den Zocker dran. Kuck mol wéi schéin dat ginn ass. Sou, lo wäerte mir dat steif geschloent an dat gielt ënnerhiewen. Elo maache mir nach d'Miel dran an da si mer sou gutt wéi fäerdeg mat onsem Deeg. Elo verdeele mir onsen Deeg um Blech an da kënnt en fir 6 Minutten an engem virgehëtzte Schäffchen, dee bei 230 Grad steet. Den Deeg ass fäerdeg. Puh! Sou, lo maache mer onsen Deeg op engem, op enger Zerwéis. Dann gëtt den Deeg hei ausgerullt, awer fir d'éischt muss en nach aus dem Bakpabeier. Lo rulle mer deen an da loosse mer deen ofkillen. Fir d'Crème mësche mir d'Eeër, den Zocker an den Maizena. An da maache mer nach de Kaffi dobäi. An da kache mir dat, bis dat fest gëtt. Ofkillen. An nach eppes, Mir maachen nach Frischhaltefolie op de Pudding, fir dass herno keng Klompe geschéien. Bësse scho pechen ech. Bis gläich! Mir mixen nach de Pudding mam mëlle Butter. dat jo op onse Biscuit kommen. Mir schmaachen dee mol. Mmh, ech schmaachen. Mmh. Ech mengen dem Luc schmaacht et och. Sou. Eng Couche Crème drop. Vergiesst net e bësse Crème nach ze halen fir driwwer. An da rulle mer deen, ech mengen ech huelen déi aner Säit, schéi fest. Huele mer Bakpabeier. An dann drécke mer dee richteg fest mam Bakpabeier. An elo kënnt e fir zwou Stonnen an de Frigo. Bis gläich! Zu gudder Lescht komme mir elo zu der Deko. Maan just e bëssi Kaffi drop. Lo maache mer nach Rescht vun der Crème drop an dann kënne mer dekoréieren. Dat ass den Endresultat. Ech freeë mech schonn dee muer mat der Famill kënnen z'iessen. Ech wënschen iech schéi Feierdeeg an dobäi nach ee gudden Appetit!